Азарт кирет ой, бурунг, бурунг. Нигу бумага мис бурунг. Сидеги не шаг атай кида. Я? Кун гурзи жум алмаста. Мне жизни, мне кунду гуру басым. Мне хайс бур кунду гуру басым. Нигу сарзалы бэрзани. Хайс босам, ой, ели ой, манас, кеше мугалым, хайс бур басым. Мне уже азам коймейт. И куйгун кездерді болды, а бірақ енді қайдың біз алмадыңды. Сөйтіп, квартираттың жағдай 36-40 мүмін беріп, қалған 10 мүмін болады, 10 мүмін 10 күнгі жеткізен, сөйтіп қалған отты қайшы берем. Өзің қойдасын, не істейін ал? Жоқ, сіз айтыңыз кәне, не істейін? Азам азыны болжап болмайды. Сен қазір отырсын, режиссерсін, жақсы Алда не болатынын білесіз ба? Білмейсіз. Еш адам білмейді, бір Алла біледі оны. Еш кім білмейді, алда не күтіп тұрғанын.